MCA wa Ikombe, ĩla yĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, Frederick Kiteto, nĩwavũthĩĩsye ndambũka ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kaũntĩnĩ ya Masakũ wakyumwa mũvĩtu, ayasya kana ndambũka ĩĩ ndĩnaĩ na ũtethyo kwa ĩlembeta ya Ũkamba. Kiteto easya kana maendeeo ala Ũkamba ĩnakwatie kumana na ndambũka ĩno no ngalĩ ĩmwe ya Toyota Prado, aivũthĩĩsya Mũsumbĩ kũneenea kwakwa kwa kĩwanza kya Ithookwe Stadium, ayasya kana ũsu nĩ mũlati wa Kĩtui, ti mũlati wa Ũkamba mũima. Ben Mũsaũ, twambĩĩsye. Kũnĩ imbĩ. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyasionĩ kavindanĩ ka kũnengane mavalũa ma bursary, MCA Kiteto nĩwavũthĩĩsye ndambũka ya Mũsumbĩ William Ruto kanisanĩ wa AIC Bomanĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ wakyumwa mũthelu. Aiweta vai kĩndũ kĩnaauma ndambũkanĩ ĩsu, ateo ngalĩ mũthemba wa Toyota Prado ĩla ũnanengie Bishop mweũ ta mũthĩnzĩo. Aiweta ta ĩte na ũtethyo kwa ene nthĩ ala angĩ. Na ĩngĩ kũka kwa Mũsumbĩ kũweta mũlati wa stadium ya Ithookwe kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩ ene nthĩ ma Masakũ kũi na ũtethyo kwoo. Lakini ũyũka kũũ kwitũ, nĩtũkwenda rais ũka ũtũkuĩe kĩla ũkuĩaa even ta andũ ala ma Rift Valley. Huwezi kuja Machakos na unakuja kutuambia aĩ nĩwatwetea Prado ya bishop wa AIC Masakũ. Nĩmũkũlye ndĩ, nĩmũkũlye. Inyw'onthe mwendaa AIC Bombani? Vaa vai andũ ma Catholic, vai andũ ma Redeemed, vai andũ ma kĩla ĩkanisa. Sisi twenda kĩndũ common. Eka ũkotwĩa nũtweteie Prado, no ũkotwĩa ũtũseũvĩisye stadium kũndũ kwĩtawa Kitui. Ti ma Kitui, ithyĩ twĩ ma Masakũ. Nũũlilikana ndiĩa president ĩla tũnaĩ na Kindiki vaya, nĩkawambĩa kĩndũ kĩla ithyĩ president tũkwenda andũ ma Yatta mekome. Sisi rais tunakuomba ũtwĩkĩe lami lelũ ũla umĩte Katangi, wĩsĩle Ikombe, ũende Matu. Na tienda ũmwĩa ayũka kũũ, eka kwasasya nũkũvatwa ayũka, oka atũkuĩe lami ũsu, ũndũ ũkũkuĩa ala angĩ ũkwenda amatwaĩe lami. Kiteto nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkwenda ta kũmaĩsya ndaĩa atongoi. Evo ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kũema kũnewa mwanya wa kũkethya ene nthĩ ma Masakũ, o vamwe na kwĩtha atongoi aya manombanĩte kĩsionĩ kyake, na vala Kiteto wenda atongoi asakũe onthe kũnewa ndaĩa. Niko na shida na president wa hii state inaitwa Kenya, Mheshimiwa ama President Ruto. Sunday tũnaĩ kũũ kwĩtawa Masakũ. Tũnaĩ nake vandũ vetawa Bomani. Sisi President Ruto tunakukaribisha wakati wowote. No ũyũke Ikombe, President, nye nĩkũkũlya kĩndũ kĩmwe, upe wale wengine viongozi, wale wengine heshima, nũndũ nĩmasakũiwe. Ndwesa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ũtekwenda gavana. Gavana ndatonya, tũtonya ũka Masakũ, no itw'ĩka gavana wa Masakũ, ona ngethi ndakethany'a Masakũ. MCA ũyũ ĩngĩ nĩwamũweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩ mũisyonĩ wa kwasya taamu wa kelĩ wa ũtongoi, na vala wamwenda kũnyaĩĩkya maendeeo isionĩ syonthe nthĩnĩ wa ndambũka syake. We ngavana ĩ, ũtweteie bursary ĩ, wendee na ũtũseũvĩsya malelũ ĩ, wendee na ũtũseũvĩsya kĩw'ũ ĩ, we ngavana ũsu no etwe one term? Huyo ni two term ama ni one term? Lakini unajua kuna wale wa one term, two term, three term. Si unajua hivyo? Ve mũndũ ĩ, ũkũtũwaĩa syana sitũ. Ai, syana sitũ itw'ĩkie. Ĩwe, syatw'ĩka, ai, syana ii ona sina maũndũ maingĩ. Syĩ, nũndũ president okie amea akamamanthĩa wĩa. Na amea mamanthĩwa wĩa, mayĩkala mwaka wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ. Na syana ii syonthe syasya nĩsyĩkũi kũandama. Nĩsyĩkũi kũandamana pa, na kũandamana nĩ haki yaku. Kana kakuĩte ũsũva wa kĩw'ũ, na kakakua ũsimũ. Aĩ na President Ruto ayumya orders, ayasya, "Shoot the leg." Ashindwe, asishindwe? Atashindwa na atashindwa mfululizo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kyasionĩ, Ĩkombe Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.